آمنوا بالله ورسله يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله والكتاب الذي نزل من قبل ومن يكفر بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر فقد ضل ضلالا بعيدا يا أيها الذين eling wong akeh amanu kang iman sapa alladzina aminu imano sira kabeh billahi ing Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Allah wal kitabi lan kitab alladzi nazzala kang nurunake sapa Allah ngala rasulihi ing atase utusane Allah wal kitabi lan kitab alladzi anzala kang nurunake sapa Allah anzala kang nurunake sapa Allah min qablu saking sadurunge kitab Al-Qur'an wa man utawi sapane wong iku yakfur kufur sapa man billahi ing Gusti Allah wa rasulihi lan utusane Allah wa kutubihi lan pira-pira kitabe Allah wa rusulihi lan pira-pira utusane Allah wal yaumil akhiri lan dina akhir faqad dhalla maka teman-teman sasar sapa man faqad dhalla maka teman-teman sasar sapa man dolalan kelawan sasar mubinan kang adoh mubinan kang adoh ya ayyuhalladzina amanu aminu billah he wong-wong kang padha iman sira kabeh imano dhateng Gusti Allah lan utusane Allah lan kitab kang wus katurunake dumateng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam lan kitab kang katurunake dumateng para rasul sadurunge kitab Al-Qur'an wa man yakfur billah sapa wonge kufur dumateng Allah malaikat kitab-kitabe Allah utus-utusane Allah lan dina akhir mongko faqad dhalla sasar kelawan sasar kang adoh wong-wong kang padha iman diperintah supados iman dumateng Allah iman dumateng Allah berarti percaya kalau Allah sebagai pangeran zat kang tunggal yang paling hak disembah hanya Allah la ilaha illallah betul-betul mengakui semua yang ada di langit bumi saisine dunya akhirat kabeh milike Gusti Allah kekuasaan di tangan Allah maliki yaumiddin Allah kang nguasani ninggek dunya sampai akhirat. Semuanya adalah peredaran di dunia ini atas kehendak dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Hanya saja Allah memberikan sabab musabab wonten ing alam dunya. Yang memberikan sakit adalah Allah, yang menyembuhkan juga Allah. Wa idza maridtu fahuwa yashfin. Dalam ayat aku yang memberi sakit dan aku yang memberi kesembuhan, hanya lantaran aku yang memiliki segalanya dan aku memberikan kepada yang aku kehendaki dengan lantaran-lantaran yang banyak dari
segi untuk memberikan kelebihannya. Iman dumateng Gusti Allah. Percaya tenanan, aja nyampur-nyampur. Sing akeh kan nyampur. Ya iman karo Gusti Allah, tapi ya gak percaya karo liyane. Ini nyampur ini memang golongan terbanyak. Wa rasulihi lan iman dumateng Rasul Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini lafadznya mufrad, kalau ada wawunya itu mufrad satu. Kalau tidak ada wawune itu jamak taksir usul. Rasulun mufrad jamake usul. Fu'ulun anut azan fu'ul. Wal kitab lan iman dumateng kitab kang den turunake dumateng Kanjeng Nabi Rasulullah. Rupane al iman Rasul berarti kita mengikuti. Kita percaya bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sebagai utusan Allah. Bahwa apapun yang dilakukan didhawuhi Rasulullah adalah wahyu. Mempercayainya ini adalah iman. Bukan iman kepada Rasul, menyembah Rasul, bukan. Imannya mengakui bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sebagai utusan. Diikuti, tidak boleh ditentang, tidak boleh dilawan. Apapun yang didhawuhi Rasulullah. Kadang itu ada orang yang membuat hadis namanya hadis palsu. Jadi dia ngomongnya qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Namun kok hadisnya palsu. Gayane dhewe donekne qala Rasul. Iku wong sing ngoten niku dosa gedhe. Karena membohongi dumateng Rasulullah. Wong kudu sing dawuhi Rasulullah. Supaya selamat lek hadis ku rapate apal. Itu diembel-embeli al hadis au kama qol. Itu lebih selamat. Al hadis berarti hadis krana yo tulisane leke iku mungkin rada remeng-remeng apale ya rapate. Au kama qol berarti yang penting serupa dengan hadis. Au kama qol itu yang atau serupa dengan hadis. Dapatnya serupa dengan hadis. Wal kitab percaya Al-Qur'an sebagai pedoman. Ngakoni kalau Al-Qur'an adalah sebagai pedoman dalam kehidupan kita. Al-Quran sudah menjelaskan tatanan urip nek ngalam dunya. Mulai dadi anak, dadi wong tuwa, dadi kerabat, yatim, wong sing ngopeni yatim, wong sing rabi, wong sing ora rabi. Terus ibadah, nyambut gawe, kabeh iku lho wis disebutne nek Al-Quran. Al-Quran itu sudah menyebutkan semuanya. Tinggal kita mengambil keterangan-keterangan di dalam. Dipercaya. Percayane kitab karo kitab yang diturunkan sebelum Al-Quran. Makanya disimpulkan di sini wa may yakfur billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yaumil akhir. Jadi tonggak iman itu ada 6, tapi di sini sebutkan 5, karena yang satunya masuk di hadis. Jadi di sini disebutkan 5, Allah, malaikat, kitab-kitab Allah, rasul-rasul Allah, dina akhir. Yang satunya adalah di hadis, yaitu iman bahwa qada qadare Gusti Allah. Iman atas qada qadari Allah. Jadi ya percaya tenan lek Allah sebagai pangeran,
malaikat. Malaikat itu berarti jelas ada. Malaikat itu enek. Kita wajib percaya, adanya itu percaya. Yo jin iblis kuwi enek, ya percaya enek. Tapi ora oleh mempercayai kepada dia. Percaya enek tapi tidak boleh mempercayai kepada jin. Malaikat ana mung awake dhewe gak iso nyawang kasat mata. Sing iso nyawang sapa? Ya Rasul, Nabi kabeh iso diberikan kelebihan oleh Allah. Bisa melihat hal-hal yang samar. Itu Nabi-Nabi Rasul. Atau sebagian orang juga ada yang diberikan kelebihan bisa melihat. Jadi malaikat itu ono. Kon percaya kalau kita duduk seperti ini, kita itu selalu disertai juga malaikat. Malaikat senang apabila kita bersuci, malaikat senang apabila kita berpikir, malaikat juga terus mengamini, mendoakan. Itu malaikat itu terus ada di kanan kiri kita, menyertai kita selama kita itu tidak maksiat. Kalau maksiat, malaikat ngalih, ganti sing nguasani iblis, setan. Mengerti ra iso nyawang, terus iso nyawang. Kira-kira cara iso nyawang ora penak blas. Tenan. Wong iso nyawang ngene malah ora penak. Jajal. Gak arepe nyang jeding ngono terus yang WC arepe cepot klambi sawang kok aja. Yo ora penak. Arep kumpul karo bojone no malaikate disandingi ya cara nyawang ngono. Lho, kowe iki nyapok ning kene. Nyali yo kono. Nah ini karena kita diberikan kelebihan juga oleh Allah dengan kita dimastur, ditutup oleh Allah pandangan kasat mata kita. Cara roh ini malah bingung. Makanya dengan berbedanya ini adalah termasuk kebutuhan daripada manusia. Jadi tidak diberikan kasat mata mengetahui. Wa kutubihi kitab-kitabnya. Saniki lek malaikat iku jumlahe pira? Malaikat tidak ada yang bisa menghitung kecuali hanya Allah. Sebab awake dhewe berpikir la ilaha illallah keluar malaikat maka tasbih subhanallah pada salat min alhamdulillah malaikat muncul semua keluar dari mulut kita. Nganak nih malaikat jumlahnya ya enggak bisa menghitung kecuali hanya banget. Waktu turun di bumi malaikat itu waktu Lailatul Qadar malamnya paginya itu nampak mendung kabut itu malaikat sampai upai turun di bumi. Waktu hari raya Idul Fitri Idul Adha malaikat turun di bumi dari langit akhirnya menjadi berkabut karena banyaknya malaikat yang turun di wilayah. Tapi ada yang wajib diketahui karena ini menteri nih, cara presiden nono menteri. Zaman jenengan kula niku kan enek. Ning SD niku pelajaran napa jenenge niku? Oke, presidennya iki, menterine ini, menteri perdagangan ini, menteri industri ini. Ngoten niku diwehi pengetahuan. Kan apal. Iki padha ngapal nih. Nanti di zaman Soekarno menterinya ini, di zaman Soeharto menterinya ini. Sekarang kan pelajaran seperti itu sudah enggak ada. Pelajaran untuk mengetahui menteri-menteri ini kan tonggak untuk ke bawah. Sing nyekel ini para menteri-menteri. Oleh Allah ditugaskan para menterinya ini yaitu malaikat-malaikat yang wajib diketahui. Nah, yaitu 10 malaikat. Rapal bora, rapal isuk bakale lho. Takoni yo. Malaikat pertama sinten? Jibril, Mikail, Mizrail, Israfil, Mungkar, Nakir, Raqib,
Atid, Malik, Ridwan. Ini punya tugas sendiri-sendiri cara membawahi banyak malaikat-malaikat. Banyak malaikat-malaikat. Malaikat Ridwan. Iku menterine nek surga. Engko ya anak buah ya termasuk malaikat yang tinggi itu adalah malaikat Jibril, pimpinannya para malaikat. Corone kementerian kayaknya kementerian itu sing rada dhuwur. Itu malaikat Jibril. Lek golek rezeki malaikat sing bagi rezeki yang ditugaskan oleh Allah yaitu malaikat Mikail. Malaikat Mikail. Sing rada kereng dhewe niku malaikat loro. Israel karo Malik tugas ini ku mungkin nek neraka malaikat. Sing ning kuburan niku karo mati akeh. Dadi malaikat mungkar nakir kira-kira yo akeh anak buah. Nambah apa karyawan akeh. Pangkane koni mulai nek sing takon ngeten ae. Malaikat mungkar nakir tugasnya menanyai di alam kubur. Sing mati akeh apa iso nakoni? Masa ning kono mlayu rono. Lho, kuwi mang menterine. Tuku akeh anak buah ya gede-gede ngono kasar-kasar. Karena ini menterinya. Jadi nanti ya tetep panggah bisa walaupun sak dunya bareng ya wis. Nek matine kena corona insyaallah salah ditakoni ya malaikat. Wis kono takone wis ben turu ning kono. Wa kutubihi kitab-kitabe Allah yang samawi. Samawi itu bangsa langit. Yaitu kitab pertama diturunkan oleh Allah kitab Taurat. Zabur, Injil, Al-Quran. Sedangkan suhuf itu tidak wajib untuk diketahui seperti suhuf Daud, suhuf Ibrahim, suhuf Nuh, punya suhuf sebelum Taurat diturunkan itu pakai suhuf. Karena Nabi Ibrahim kan kehidupannya sebelum Nabi Musa alaihissalam itu pakai suhuf. Jadi punya pedoman tapi namanya suhuf. Kalau kitab itu bentuknya adalah besar. Kalau suhuf itu hanya lempiran. Makanya dirangkum menjadi besar. Quran ya sampai begini, Injil ya besar. Terus Taurat juga papat niki sing wajib diketahui karena itu samawi. Taurat, Zabur, Injil, Al-Quran. Taurat diturunkan oleh Allah kepada Nabi. Ini pelajaran yang SD. Kepada Nabi Musa. Nabi Musa, nabi-nabi seterusnya itu mengikuti kitabnya itu Taurat. Jadi pakai kitab Taurat yang di bawahnya Nabi Musa. Ke Taurat baru keletan di zaman Nabi Daud. Nabi Daud hafal kitab Taurat karena termasuk mengikuti nabinya Nabi Musa. Tapi setelah diturunkan kitab sendiri, maka Nabi Daud punya kitab namanya kitab Zabur. Yang hafal loro niku ya kitab loro niku Nabi Daud. Kitab Zabur sama kitab Taurat. Nabi-nabi hafal kitab semua. Enggak enak ceritane Rasul hafal kitab, enggak enak. Kabeh Rasul ya hafal kitab, misalkan yang penganut kitab Taurat seperti Nabi Zakaria, Nabi Yahya, nabi-nabi yang mengikuti atau pakai pedoman kitab tersebut hafal. Pengen jadi nabi hafal terus engko kleru malah.
Apa lek ngapalne piye ya? Apa yo mau ngapalne lho rasul lah padane awake dhewe. Awake dhewe Yasine mulek kok. Ora diwaca sak wulan wis diwaca neh wis mangga soihata wahidatan fa'idahum soihata wahidatan ta'khuduhum soihata wahidatan fa'idah ngono iki ya mulek. Tidak, Rasul semua hafal kitab yang dipegang Nabi Isa alaihi salam dengan turuni kitab di Nabi paling melarat itu ya Nabi Isa. Nabi paling miskin itu Nabi Isa alaihi salam. Loh, Nabi Ayub iso sugih lho. Piye to? Hanya karena terserang penyakit itu dilungsur dhisik sedilut. Wah, entek bondone terus dibuak tapi bar kuwi balik luwih sugih. Wah, bertikel-tikel di Al-Qur'an ning juz 17 kan enak. Kekayaan Nabi Ayub itu rezekinya anaknya tambah anaknya mau nih, tikelnya harus Allah Subhanahu wa ta'ala. Paling melarat itu Nabi Isa alaihi salam. Karena uripe lunga pindah ndak rumah. Dia enggak lucu wong lunga pindah-pindah kok. Tapi ya suwe mandi boy. Dan suwe niku yang mandi niku Nabi kan Nabi Isa alaihi. Lajeng Rasul itu jumlahe pira? Jumlahe Rasul itu pinten? Lek Nabi jumlahe kayak atusan ewu. Tapi lek Rasul jumlahe pinten? Rasul niku jumlahe meh padha karo pasukan perang Badar. Lek pasukan perang Badar niku 313. Rasul niku longono sitok. Jadi 300 rolas. Penak lek ngapalne. Mulane ngapalne perang Badar 313. Ana lek wiritan-wiritan kan 313. Perang Badar. Rasul niku di bawahnya satu. Jadi 300 rolas. Hanya yang diwajibkan untuk diketahui itu 25. Yang lain tidak wajib untuk diketahui. Kenapa tidak wajib diketahui? Karena tidak disebutkan dalam Al-Qur'an. Kenapa yang lain selain 25 itu tidak wajib? Karena tidak disebutkan dalam Al-Qur'an. Yang disebutkan dalam Al-Qur'an adalah 25. Makanya yang wajib diketahui itu 25. Adam, Idris, Nuh, Shaleh, sak teruse wis apalno iki lek ora apal tekon putune. Lek putune enggak apa sik tak delokne ning Mbah Google. Wal yaumil akhiri dina akhir. Wajib percaya dina akhir. Dina akhir itu dina kiamat. Mulai awal dina kiamat itu kapan? Dina kiamat awal dimulai kalau matahari terbit dari barat. Iku mulai awal. Jadi mulainya matahari terbit dari barat. Iku pas dinane sok Jumat. Jadi disebutkan dalam hadis Rasulullah Muhammad SAW. Hari Jumat adalah hari di mana matahari terbit dari barat. Jadi lek Jumat sama nyawang sini. Oh, matahari koitan si aman. Lek wis kok kulon mulai hari kiamat berarti sudah ditutup. Mbok ibadah ya wis ora kangge. Karena amal itu sudah ditutup, plek wis mandek. Enggak kangge, mbok ngamali piye ya akhirnya apa? Karena sudah tidak guna. Karena sudah ditutup. Itu pengetahuan diambil oleh Allah Subhanahu wa ta'ala.
Sing hafal Quran ilang hafal. Sing iso salat hafal wis ora iso salat. Fatihah wae wis ora. Sing eroh apa wong sing iman sing dihafali mung siji Allah. Allah. Sing dihafali niki siji Allah. Allah. Gusti Allah sebagai pengi. Tapi hari itu dawuh Kanjeng Nabi Muhammad, perempuan mendominasi dunia ini. Jadi waktu matahari terbit dari barat itu wong wedok wis mendominasi sampai dikatakan 1:50. Saat ini cek 1:10. 10 kalkulasi ini tadi kan 1:10 yang sekolah-sekolah itu. Kuliah subuh sing lanang karo sing wedok akeh ndi. Putri ya segenah dong ya, sahabat ini segenah. Nanti kalau sudah yaumil akhir, maka dunia dihancurkan. Kalau akhirat itu kapan? Itu kiamat mulai ini. Terus kita hancur. Kalau akhirat itu mulai ini kapan? Akhirat itu mulai ini lek wis dibuka mahsyar. Yaumal hasri, yaumal jam'i, yaumal ba'si. Itu namanya akhirat. Jadi akhirat itu kapan? Akhirat itu nanti. Wong lek wis entek kabeh ning donya, terus ditidurkan, dihidupkan lagi itu loh, namanya akhirat. Sekarang dunia, ini dunia. Sampai entek dunya kabeh dunia. Yang memisahkan tidur tadi. Mati ini teko saiki, berarti ya dia di alam barzah pemisahnya lama. Jadi ada pemisahnya, setelah itu dibuka lagi namanya yaumal akhirah, dino akhirat. Maka akan dihidupkan sesuai dengan amal ibadahnya. Seperti di alam urip ngene kabeh. Terus goleki kancane dhewe-dhewe golek keluarga. Waktu dihidupkan, cara jenengan tangi turu ngono, mosok arepe mogur pondong-pondong kan. Bojoku ndi? Anakku ndi? Ya seperti itu ya Pak, enggak tetap ngumpul nek. Golek kancane kala-kala. Kancane dhewe kae jamaah kuliah. Yang nglumpuk. Terus keberkahane iso keluargane malih dijak. Lek waktu kuliah subuh ning donya ngene iki ora dijak bojo anake, sok ning kono barokahe malih iso ngumpul malih akeh wonge, tambah bojo tambah sing ra ndek bojo ki yo dhewe ra ndek bojo. So lek wis teko surga baru digolekne bojo, nggih. Nek teko surga ya terong. Ini yang satu qada qadar itu adalah dalam hadis Rasulullah SAW. Apapun yang terjadi di dunia ini semua adalah atas qada qadari Allah Subhanahu wa taala. Dengan demen gak kumpul-kumpul sok ning akhirat karo jamaah kuliah subuh demen apa ora? Sing melune jamaah akeh yasinan, yo enek yasinan, yo sing sholawatan yo sholawatan, sing rotiban yo rotiban. Nanti kan tinggal pilih lho. Oke, padha karo arek milih iki mana nanti yang akan bisa cepat ya menuju kepada Allah. Yang ada yang bighairi hisab, yang bisa juga diikuti oleh jamaahnya. Faqad dhalalan ba'ida ngufuri kabeh kuwi mau maka sasar sing jelas-jelas sasar. Innalladzina taman satuhune wong akeh amanu kang iman sapa alladzin summa kafaru mongko nuli kufur sapa alladzin summa amanu mongko nuli iman sapa alladzin summa kafaru
mongko nuli kufur sapa alladzin sumazdadu mongko nuli tambah-tambah sapa alladzin apane kufron kufure lam yakun iku lam yakun ora ana sapa Allah Gusti Allah iku liyaghfira drapun yen to ngapura sapa Allah lahum maring alladzin wala liyahdiyahum lan ora drapun yen to nuduhake sapa Allah ing alladzin sabilan ing dalan satemene wong-wong kang iman nuli imane suwi berarti summa lebih suwi dalam kisah dalam ceritanya seperti kufur bar kufur suwi imane bar imane terus kufurne terus tambah-tambah kufure wong iku mau ora bakalan entuk ngapura lan ora bakalan entuk dalan pitutur. Ini ada yang menyebutkan ahli tafsir itu mengenai di zaman Rasulullah enek wong sing ngulah ngalih elu iman kutuk dok nyeng dadi ya iman dhek kufur iman kufur lek ngolah ngalih iki mang takdire dia akan mati sukul kok pas kufur ya mati makanya jedok nyeng jedok nyeng. Ini ada ahli tafsir yang mengatakan di zaman Rasulullah tapi ada yang mengatakan karena summa ini kan lete adoh lete kan wadoh ada yang mengatakan ahli tafsir termasuk di kitab Marudi bahwa di zaman ini ceritanya sejak Taurat, sejak Nabi Musa alaihissalam. Di zaman Nabi Musa iman, terus kufur, imannya di zaman Nabi Isa, summa amanu, terus kufur sampai ngufuri suwi di zaman Rasulullah Muhammad SAW. Di orang-orang ahli kitab maksudnya, ahli kitab Allah alim iman ura. Ini wong ahli kitab. Dia mengatakan seperti bawang sing ngulah ngalih mau lam yakunillahu Allah tidak memberikan pangapura. Jadi nanti akan ditakdirkan pas meninggalnya tidak dalam iman, pas meninggalnya dalam kekufuran. Itu namanya kan takdir bahwa memang dia itu diarahkan menuju ke neraka, dia tidak di ngapura dosane sabab musababe matine subul sakmah dok nyeng kadang santri kadang ora santri kadang ora santri ini masalahnya ning bab iman karo kafir nggih. Bukan kok ngomong ning ngaji kelas subuh ora, tidak. Ini jeru karena babnya adalah iman sama kafir. Sama iman sama kafir. Iman dan kafir ngulah. Enak ta wong sini. Ana rek wong kuliah hukum. Ning jaba kono lho. Akeh ngeten iki. Wong Islam nih wong, bareng Islam nih klub 3 tahun dia balik nih. Islam dia mau menikah secara Islam. Biasanya Islam 3 tahun, rabi ini rapat penak, dari pegatan. Oke, ya. Akhirnya balik kafir. Berkafir, Arab rabi neh, Islam neh, terus bojone mati kafir. Yang seperti itu nanti takdirnya itu dia akan menjadi suku khotimah karena yaghfirallahu lam yakunillah. Nah, ini. Ini saiki Islam 30 tahun kafir. Islamnya. Basyiril munafiqina basyir bebunga sira Muhammad
al munafikina ing wong-wong munafik bi anna lahum kelawan temen satuhune munafikin adzaban ana siksa aliman kang larakake alladzina yaiku wong akeh yatakhiduna kang ngalap sapa alladzin al kafirina ing wong-wong kafir auliya ing pira-pira dadi kekasih min dunil mukminina saking sakliyane wong-wong mukmin kaya betaguna ana ta padha nuprih sapa alladzin indahum ing dalem sandinge kafirin al izzata ing kamulyan fa innal izzata mongko sak temene kamulyan iku lillahi tetep kagungane Allah jami'an halih sekabehane basyiril munafikina Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pados bebungah demateng wong-wong munafik lek wong munafik kuwi bakal entuk siksa sing gedhe ibaratnya nanti munafik sampai teko entek juz 5 niki niki batnya tentang munafik wong munafik kon akan Kanjeng Nabi supados kon bebungah nilai dheweke kuwi bakal entuk siksa. Kok bebungah wong siksa kok bebungah. Niki bahasanya adalah majas. Krana ihana ngino. Krana ngino. Nyoh tawahi hadiah tapi siksa. Nyoh tawahi hadiah tapi siksa. Padha karo ngeten. Wong tukaran ya pegel. Akhirnya tangane ngerempet. Nyoh tak wae hadiah. Lah hadiah kok jotos to. Nyoh tawai hadiah, hadiahe jotos. Nyoh tawai hadiah kuwi jenenge kan ihanah ngino to. Lek langsung mukul iki tampanono iki lho kan beda. Nyoh tawai hadiah. Itu pajak maksudnya ihanah. Ngino nemen. Karena apa? Orang munafik itu nerakanya kan di bawahnya wong kafir. Jadi paling ngesor dhewe niku wong munafik. Darkil asfali minan nar. Paling teleng niku kan wong munafik. Makanya basyir. Lah wong kafir ya wong kafir langsung mlebu neraka. Ya wong munafik niku kan yo ngrogoti wong Islam, wajahnya itu juga nanti disebutkan mengenai munafik. Gagal untuk seksual munafik. Alladzina yatakhiduna sapa to wong munafik. Wong munafik kuwi wong-wong kang padha ngalap wong kafir iku dadi kekasih. Auliya min dunil mukminin. Dia mengambil kekasih bukan dari orang mukmin tapi dari orang kafir. Aulia iki sing digawe persulayan macam-macam di zaman Ahok nika. Ahok nika waktu menistakan agama nika kan pakai aulia ini. Aulia kekasih. Kekasih itu bisa pelindung, bisa penolong. Bisa temen akrab pol. Maka jangan mengambil pelindung, penolong, temen akrab dari orang kafir. Kalau temen akrabnya, pelindung, penolongnya orang kafir, maka dia itu sebenarnya itu munafik. Karena dia itu condong nemai wong kafir. Ya lek kanca karo wong padha-padha imani Islami. Kalau cari pertolongan, bantuan, minta bantuanlah kepada padha-padha karo wong imani. Lah wong sing iman iki lek duwe kelebihan, aja bakhil. Lek dadi kiai, ya aja emoh ditamoni, mesti emoh ditamoni. Ya, mau ditamoni kan ada, mau ditamoni, itu alhamdulillah.
Ya karena permasalahan kan macam-macam. Kalau ditemoni kan akhirnya larinya akan ke orang lain, ke mungkin orang-orang. Ini termasuk. Jadi untuk keseimbangan, lah terus wong podo Islami sugih diutangi ra oleh. Akhirnya utang neme wong utang lho, terus sing diutangi ya duwe kok ora oleh. Utang niku kan ya wajib. Nah, wong njaluk wae lho kon wehi, luwe-luwe utang. Wong njaluk itu lho karena membutuhkan berikan. Engko lek terus diutangi ra oleh dia kesulitan sekali. Akhirnya larinya ke orang. Ini yang dipakai sistemnya orang-orang kristenisasi ini kan seperti itu di pinggiran-pinggiran. Karena rapat teropeni, dia juga Islam sebenarnya. Akhirnya sing ngopeni kono, suwi-suwi kan malah jadi mengikuti dia seperti ya, orang-orang yang sudah keluar dari agama Islam. Dia butuh perhatian. Jenengan lek diutangi ya oleh apa muni duwe muni ra duwe. Niki lho padha ya pas rapaten duwe, apa duwite akeh mun rapaten duwe. Ya kenyalari ke temennya lagi kabeh ra enek ya Allah. Terus krono wis kepepet utang bang. Kan ya masuk ke tengah akhirnya menjadi terjebak. Kan ya mesakne. Lek utang ya duweni nggih, ora apa-apa lek duwe, lek ra duwe ya padha ra duwe. Ayya betahuna indahumul izzah. Ana ta wong-wong iku mau golek kamulyan ana sandinge wong-wong kafir. Apa ta wong sing golek pelindung, penolong, teman akrabnya orang kafir itu dia ingin mencari kamulyan mencarinya ke tempatnya yang di situ, tamungko kan yo salah. Karena fa'inal izzata lillahi jami'ah. Maka sak temene kamulyan ini miliknya Gusti Allah, diembel-embeli jami'an. Wabeh. Jadi apabila golek utang rono-rono ra enek sing utangi, melayu woneme Gusti Allah, fafirru ilallah. Terus pitulitur, larilah kepada Allah, ya Allah. Allah di mana? Yang dekat kepada Allah di masjid. Melayu nek masjid. Makanya kadang enek wong iki kok ora tau nek masjid malah sapa masjid. Mungkin ya pas kunang tangi akeh ditagih. Arep nyaut bingung. Tapi larinya kan pas nih. Larinya pas. Karena larinya ke masjid. Sampai malah nek masjid ya Allah, aku loh susah golek tombone tapi pas niki larinya kan ke lha iki apakah wong-wong sing padha akur, padha akrab, padha golek penolong neme wong kafir apa kuwi mau sebenarnya bisa mengatasi masalah? Tidak, malah itu menjadi masalah besar. Tidak mengatasi masalah, malah mengatasi yang seperti itu menjadi masalah yang besar. Enak tulisan mengatasi masalah tanpa ada masalah. Nanti kegadean. Kadung mlebu ning kono ya bakal masalah ae ora tau metu barange. Mangga wis entak ngono balik neh langganan terus. Iki gak nemen kegadean, nemen kan akhirnya kepada bank. Dagang. Tapi jenenge wong niku mesti wong iku lek ra ndek utang, iki ora pantes. Wonge sing pantes sih memang ndek utang. Aja blas ra ndek utang. Ya ndek utang walaupun titik. Karena apa? Seseorang dengan punya hutang itu merasa dirinya kan masih kurang. Berarti kita itu fakir, masih butuh kepada Allah. Makanya yang ndek utang kuwi ndek utang, bah utang 500.000, 1 juta yang ndek utang. Ben utang karena apa? Berarti kita itu masih lemah. Tapi ra diutang belas sugih duit ngono. Mesti ngono temlo intine tuwa betul.
Tapi sing kok kayak ngutang ya susah rambutnya ndang putih. Jangan banyak utang karena apa Rasul sudah menyebutkan karena banyak utang banyak mengingkari janji. Fa innal izzata lillahi jami'a. Yang punya multi daripada kemuliaan adalah Allah Subhanahu wa ta'ala. Mintalah kepada Allah, minta kepada Allah. Loro ramari-mari wis dokternya wis di rumah sakit ini ramari-mari, maka mintalah kepada Allah. Kesulitan apapun, fa innal izzata lillahi, mintalah kepada Allah. Allah adalah waliyun, menjadi pelindung, nasiron, menjadi penolong. Allah adalah wakilun, yang bisa kita curhati, yang bisa kita curhati. Gusti Allah ora tau waleh kita curhati. Ya Allah, panggah curhat. Panggah curhat ke curhati nek Gusti Allah. Cor awake dhewe panggah dicurhati kan iso wedi. Wong iki lho panggah sambat. Tapi Gusti Allah kita curhati kan nggak ada masalah karena memang curhat kita adalah yang terbaik kepada Allah. Kalau kepada manusia mungkin dia akan curhatnya kepada Allah. Kepada Allah, insya Allah oleh Allah akan diberikan kelonggaran seperti di zikirnya Rotib hadis Rasulullah, ambilan dari hadis ya farijal ham ya kasifal gham ya mali abdihi yaghfiru wa yarham. Kalau kita curhat kepada Allah, aja mau curhat tok. Ya Allah, utangku akeh. Ya Allah, utangku. Aja mau curhat, baca. Baca apa yang mengagungkan kepada Allah. Apa yang sudah disebutkan di hadis-hadis Rasulullah atau Al-Qur'an, itu bisa kita baca. Terus apa dalam hati kita karena kita banyak masalah. Coba kamu ini masalah yang dunia ini, tapi zikirnya kepada Allah nol. Ya zikirnya yang banyak dalam hati memang kita ada ya farijal ham, ya kasifal gham, ya mali abdihi ya ghafiru wa yarham. Apa artinya? Ya Allah yang mengatasi banyak masalah, kesumpekan, kerupekan, ya kasifal ham itu susah, gham itu kan hampir sama, ham sama gham. Ya muga-muga awake dhewe fafirru ila Allah. Kalau ada masalah larinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Mugi-mugi pengasaran yang punika nambah ilmu kemantepan. Mungkin kita ngibadah pengarsanipun Allah. Mugi-mugi kanthi wasilah kita ngaji punika, mugi-mugi tambah iman kita. Mugi-mugi tambah kerukunan, tambah keikhlasan menawi kapundhut, muga-muga kaparingan husnul khotimah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad walhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad bil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa na'imaha wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin aw fi'lin aw amal wa na'udzubika minan nar wa ma yuqarribuna ilaiha min qawlin aw fi'lin aw amal. Allahumma inna nas'aluka min khayri ma sa'alaka min ibadika shalihun wa na'udzubika min syarri ma sa'adaka minhu ibadika shalihun. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma jama'na jam'an marhuma. Allahumma jama'na jam'an marhuma. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Allahumma rabbana ya rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Nas'aluka
ya Allah husnal khatimah wa na'udzubika ya Allah min su'il khatimah wa nas'aluka salamatan dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.